Ya'ami ira talifusö ni'omasi'ö, u'owai fefu, ya'ahowu. Omuso dödögu, tola ufalukhaisi ami zui ba zi ma'ökhö andre, ba lala halöŵö Basöbasö Dödö ba kanal YouTube YKB Bahasa Nias andre. Ba fatua lö tabaso daroma li Lowalangi, mangandrö ita. Masuno döimö Ama Lowalangima, ma'andrö saohagölö fefu mbualau khöma. Ba iada'e omasi ndra'aga mabaso ba mangeranusi daroma limö. Ma'andrö ena'ö Ehehamö ni'amoni'ö zanolo, zame'e khöma fa'aboto ba dödö, ena'ö tola ma'o'arifagö ba wa'aurima si aro ma'ökhö. Ba döi Zo'aya Yesu Keriso mangandröga, ya'aduhu. Si tobali angerönuada ma'ökhö andre, so no mufa'anö ba buku Renungan Wasiat, tehalö moroi ba zura Filifi faza 3 ngawua si 7 irugi si 11. Si tobali tuho, ya'ia da'ö lö fangandrauli furi, ha sambalö numalö föna. Sia'a ni'angerönusida moroi ba ngawua si 7, imane ba da'ö, "Ba hadia haregu föna ba no ube'e te'alagu ba dödögu, börö Keriso." Ya'ami ira talifusö ni'omasi'ö, itaria omasi ita manga baero ba lafo. Ba so dombua nifahelada, fa'amigö ba fa'abarasi nahia. Na no fagöna ba dödöda si dombua andre, ami, ba barasi göi, ba ero omasi ita manga baero, ba tafuli-fuli ita ba lafo da'ö. He oya lafo bö'ö si fagölö gamawaö, lö sa'ae ibe'e dödöda, börö no tasöndra zi sökhi. Hulö si manö göi wa'auri wamatida. Ba wa'oya lala wamati, itaria göi manofu dödöda, hezo manö zindruhu iandre. Na göna ita ngawalö gakaola, ta'osindruhugö wangandrö, ba tafaigi hulö lö itugu sökhi wa'aurida, ba itaria göi manofu dödöda, hezo Lowalangi andrö. Hadia sindruhu so Ia, hana lö itolodo. Faulo, fatua lö si falukha ia khö Yesu, ba no solohi-lohi niha Keriso ia, samakao ba samunu. Me föna iwalinga atulö nilaunia. Awena me no ira'u ia Yesu, so khönia wa'aboto ba dödö halöŵö Lowalangi. Awena tumbu ba dödönia wangomasi'ö awö. I'otarai da'ö ihalö gangetula Waulo wa lö sa'ae faröi ia khö Keriso. Heŵa'ae ba we'amöinia enoni itaria göi göna ia wamakao. I'otarai da'ö ihalö gangetula ha sambalö si numalö föna ia, wolo'ö Yesu. Lö sa'ae ifuli ia ba wa'aurinia sara. Ya'ami ira talifusö ni'omasi'ö, no göi ira'u ita Yesu, isöndra ita Yesu, ibali'ö ita banua-Nia. Ba lö izumagö aboto ba dödöda haniha Yesu ba hadia gohitö dödö-Nia wa ira'u ita. Moguna sa ta'odödögö wangalui ba wangi'ila irugi aboto ba dödöda haniha Lowalangi ba hewisa wangomasi'ö-Nia ya'ita. I'efa'ö ita moroi ba horöda, iheta ita moroi ba huku horö, ba irorogö ita. Da'e zi tobali danedane khöda, wa ha sambalö ta'o'ö Ia sandrohu fa'aurida. Mangandrö ita. Mafuli mangaröfi li döimö Ama Lowalangima, ma'andrö saohagölö daroma limö si no tola ma'angerönusi. Tolo göi ndra'aga So'aya, ena'ö itugu monönö wangi'ilama Lowalangi, ena'ö itugu monönö wa'aboto ba dödöma hadia zomasi Lowalangi ba wa'aurima. Ena'ö göi da'ö nifaluama, ba ena'ö göi sandrohu fa'aurima ba ha si faböbö ndra'aga khöu. Ba döi Zo'aya Yesu mangandröga, ya'aduhu. Ya'ami ira talifusö ni'omasi'ö, irugi da'ö gangerönuada ma'ökhö andre, Ba böi olifu ami mi-subscribe, like, ba mifa'ema ba nawöda tanö bö'ö, ena'ö faoma tangerönusi daroma li Lowalangi. Ya'ahowu. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.